מיר האלטן דא אנגעהויבן פרק כ"ה, יעצט אנהייבן נאכאמאל דעם פרק. מיר לערנען דא אין דעם מאמר דעם דריטן פירוש פון ספירות, ספירות מלשון אבן ספיר, מלשון בהירות. אויף דעם גייט די פינף מאמרים מסביר זיין וואס איז דער ענין פון ספירות מלשון בהירות. אבער ביז מען קומט צו דעם נמשל, דער גאנצער אריכות פון דעם משל, וכאמור עס איז זייער א יסודות'דיגער געשמאקער מאמר, וואס רעדט ארום דעם ענין וואס מיינט דאס בהירות, רעדט ער א לאנגער אריכות אין דעם משל. אין דעם משל גופא איז אין פרק כ"ד רעדט ער דער ענין ווי דאס איז בגשמיות, פארהאן א לבוש המכסה, און ס'איז דא א לבוש וואס עניינו נישט להעלים, נאר עניינו איז אויף צו מגלה זיין, אויף צו מגלה זיין. על דרך משל, א לבוש וואס א מענטש איז זיך מתלבש, א לבוש ממש, א לבוש גמור, איז עניינו להתכסות. דער גוף איז אויכעט אנגערופן א לבוש, אבער דער ענין פון דער גוף איז נישט צו מכסה זיין, נאר פארקערט דער ענין פון דעם גוף איז אז דורך דער גוף קען די נפש נתגלה ווערן. דאס איז די פשט וואס מען לערנט אין חסידות אלעמאל אז ס'איז דא א לבוש המיוחד און ס'איז דא א לבוש הנפרד. געלערנט לעצטע וואך מיוסד אויפן רבינ'ס מאמר ונחא תשי"ד, איז ער לערנט דער פשט דא אין די לעצטע שורה פון אום פרק כ"ד, אז די פשט פון לבוש המיוחד איז אז דאס איז דער גאנצער ענין, כל עניינו פון דער לבוש איז אז ער האט נישט קיין אייגענע זאך, כל עניינו פון דער לבוש איז ער קומט צו באדינען און ער קומט צו מגלה זיין דער מלובש, און וויבאלד אז דאס איז כל עניינו פון דער לבוש, דערפאר איז ער אנגערופן לבוש המיוחד. דאס איז אלץ אז מען רעדט בגשמיות, און יעצט אין פרק כ"ה רעדט ער דעם ענין ווי דאס איז אין כוחות הנפש. והנה כמו בגשמיות לבושי הגוף הן לכסות ולהסתיר. לבוש הגוף הוא לגלות איז די לבושים וואס מען טראגט איז לכסות, דער גוף אליין איז לגלות, איז כמו כן יובן שיש ב' מיני לבושים הנ"ל ברוחניות הנפש, שהן כוחות הנפש ולבושים דמחשבה דיבור ומעשה. והנה ידוע דכוחות הנפש שהן שכל ומידות אינן עצמיות הנפש. וראיה לזה הוא מה שיש בהם שינויים דקטנות וגדלות. וכמו ימים ידברו ורוב שנים ידיעו חכמה, שהקטן שכלו ומידותיו קטנים וכשיגדל נתגדל שכלו. וגם מידותיו הם בדברים גדולי הערך. הרי זה הוראה שאינם עצמו, פארוואס דכל עצם אינו משתנה. איז דאס אליין אז מיר זעהן אז ס'איז דא א שינוי אין כוחות הנפש איז א ראיה אז זיי זענען נישט דער עצם הנפש. איז דער ראיה שטייט אין אסאך ערטער אין חסידות. אבער דא אין דער מאמר פרעגט ער א שאלה אויף די ראיה. והגם שהשינוי הוא מצד הכלים ואיברי הגוף, דהקטן כלי מוחו קטנים ואינם כלים לקבל אור השכל, על כן השכל הוא בו בהעלם, ווייל די שינוי נישט מצד דעם שכל די שינוי מצד די כלים, דבהעלם יש בו אור השכל הגדול גם בקטנותו, כמו שכתוב בוצין בוצין מקטפיה ידיע. רק שאין כלים הרי בהעלם, אבער דער ענין איז דא, און דערפאר איז ניכר אויך ווען ער איז א קטן איז ניכר ווי ער וועט זיין ווען ער וועט זיין א גדול, וכשמתגדלים כלי מוחו מתגלה האור, פרעגט ער א שאלה, וואס זאגסטו מיר כל עצם בלתי משתנה, ער איז נישט משתנה, די כלים משתנה, ער איז דא, כאילו נאמר אין אים איז קיין שינוי נישט פאראנען, נאר וויבאלד ער מוז דאך האבן א כלי אוואו צו נתגלה ווערן, איז וואס גרעסער די כלי איז קען ער מער נתגלה ווערן. איז זאגט ער, הנה מזה גופא מובן שאינו עצמו, איז אפילו מיר וועלן אננעמען לדבריך אז דאס איז נאר מצד די כלים נישט מצד דער אור, איז דאס ווייטער דאס אליין איז א ראיה דאס איז נישט קיין נישט עצם הנפש. כי העצמי אינו נוגע לו הכלי אם היא בקטנות או בגדלות. דאס גופא אז מיר זאגן אז ער מוז האבן א מקום אוואו צו אנקומען, און דער ארט דאס איז דער כלי וואס נאר דארטן קען ער נתגלה ווערן, דאס אליין איז דאך א ראיה אז ס'נישט עצם הנפש. ווארום עצם הנפש איז אינגאנצן נישט נוגע, ער האט יא א כלי, נישט ער איז בעצם פאראן. א זאך וואס איז בעצם פאראן איז נישט תלוי אין קיין זאך נישט, איז אפילו דער שינוי פון העלם און גילוי קען אויך נישט זיין. וכמו בקישור וחיבור עצם הנפש, מה שהוא מוגדר בגוף, אינו נוגע בזה כלל קטנות וגדלות הגוף. איז דערמאנט ער בקיצור דעם ענין, מ'האט לעצטע וואך געלאזט אביסל דא אינמיטן, לאמיר אביסל ארומרעדן נאכאמאל באריכות, מער אביסל באריכות. אבער אזוי ווי מ'רעדט דער חיבור פון עצם הנפש מיטן גוף, איז דא איז נישט נוגע צו א גוף קטן צו א גוף גדול. לשון הידוע אין חסידות צו א עוג צו א עוג מלך הבשן צו א תינוק בן יומו ביידע לעבן, איז דער ענין פון לעבן זענען ביידע די זעלבע זאך. און די גמרא ברענגט עס להלכה, די גמרא מסכת יומא, וואס דער רבי שטעלט צו יענע גמרא צו דעם דעם ענין, זאגט ער, זאגט די גמרא, וואס איז די שיעור פון כותבת הגסה אויף יום כיפור, איז שטייט ועניתם את נפשותיכם, איז כדי עס זאל נישט זיין קיין ועניתם דארף זיין א שיעור פון מיתבא דעתיה, און די שיעור פון מיתבא דעתיה איז קים להו לרבנן איז א כותבת ביי יעדן איינעם. מער פון א כותבת איז דא וועט זיין פורתא, דא וועט זיין מערער, ביי עוג מלך הבשן וועט זיין מיתבא דעתיה פורתא, און ביי א תינוק וועט זיין גאר א מיתבא דעתיה, אבער ווייניגער פון א כותבת וועט ביי קיינעם נישט זיין קיין מיתבא דעתיה, אזוי זאגט די גמרא אין יומא. ס'איז א שקלא וטריא, אבער אזוי קומט אויס פון די גמרא. וואס איז די הבנה פון דעם? איז דאך א עסן דאך לכאורה א שכל'דיגער ענין, עסן גיט כח, נו אז איינער עסט מער איז מער כח, ווייניגער ווייניגער כח, א גרויסע גוף דארף האבן מער כח, א קליינער גוף איז גענוג ווייניג כח, וואס איז אז א תינוק בן יומו די זעלבע מיתבא דעתיה? זייער אינטערעסאנט, ס'איז דא א מאמר פריערדיגן רבי'ן אשרינו ת"ש, אשרינו, דער מאמר אשרינו רעדט ער דארטן באריכות דער סוגיא פון חיות כללי און חיות פרטי און חי בעצם, איז דארטן איז דא הערה פון דעם רבי'ן אין דער מאמר אונטן, אונזער רבי האט דאך געשרייבן הערות אין פריערדיגן רבי'נס מאמרים, איז זאגט דער רבי דארטן, על פי זה יש לבאר מאמר אביי ביומא פ' עמוד ב', אזוי שטייט, יש לבאר מאמר אביי ביומא פ' עמוד ב'. וקל, ער זאגט נישט, ער איז נישט מסביר, שפעטערדיגע שיחות איז שוין דער רבי שטארק ארומגערעדט, אויף וואס טאקע די פשט אין איין שורה האט ער אזוי צוגעצייכנט, על פי זה יש לבאר מאמר אביי בגמרא יומא, וואס איז וואס זאגט אביי דארט אט דער ווארט, אז ס'קומט צו דעם שיעור, דעם ווייניגסטן מינימום שיעור פון מיתבא דעתיה, איז נישט נוגע צו דאס איז א תינוק בן יומו צו עוג מלך הבשן, וואס איז די נקודת הדברים, און לאמיר זיך אביסל ארומרעדן מער בפרטיות. וואס איז די פשט אז ס'איז דא א אור און א כלי? איך האב אסאך מאל גערעדט וועגן דעם. א אור און א כלי איז די פשט איך לייג אריין וואסער אין א גלאז, עס איז נישט קיין אור וכלי. אור וכלי מיינט אז דער זאך האט אין זיך געוויסע תכונות און געוויסע עניינים וואס דערפאר קען ער אויפנעמען אט דעם אור. למשל, דאס לערנט מען גלייך אין פרק ב', אלעמאל ווען מ'לערנט די סוגיא צייכנט מען אלעמאל צו צו פרק ב' אין עיין אין המשך עיין ב', דארט ברענגט ער די דוגמא פון א דוגמא באריכות פון נפש וגוף, כוחות הנפש און גוף. פארוואס איז די כח הראייה בעין? ווייל די עין איז אזא סארט כלי וואס קען אויפנעמען כח הראייה, האט אין זיך א ליטוש, א געוויסן גלאנץ, פארוואס איז די שכל אין מח, מצד די לחלוחית שבמח, קען אויפנעמען דעם כח השכל, יעדער כלי איז אויפגעבויט אין אזא מין אופן אז די רגל נעמט כח ההליכה און ער נעמט די כח השכל, במילא נעמט איז ער אזא סארט כלי וואס מצד תכונותיו קען ער אויפנעמען דעם אור, במילא ווערט דער אור נתייחד מיט אים, און במילא ווי די לשון איז נעשה האור כמהות הכלי. במילא פארשטאנדיג אז כ'קען זאגן ס'איז דא אז איך אז איך אויב דער כלי נעמט אויף דעם אור מצד תכונות הכלי, איז אויב א מענטש וועט עסן גוטע עסן, און ווי שטייט לשון עסן איידעלע עסן, יא נישט קיין מאכלים גסים, און יעמאלט וועט די מח זיין איידעלער, וועט ער וועט ער האבן מער כלי, וועט ער קענען נעמען מער שכל, א מענטש וועט וועט מאכן עקסערסייז אויפן האנט, די ביינער וועלן ווערן שטארק, וועט ער קענען מער אויפנעמען דעם כח התנועה, און אזוי איז אין אלע אין אלע כלים. מה שאין כן, מה שאין כן, וואס איז די הבנה פון דעם הייסט דאס? די הבנה פון דעם איז, ווי דערמאנט לעצטע וואך אין שפעטערדיגע שיחות, רעדט דאס דער רבי אין אותיות פון נגלה, ס'פאראן א שיעור מצטרף, וואס איז שיעור מצטרף? פארוואס איז דער, וואס איז די תוכן השיעור, למשל, ברענגען א דוגמא, יא, א שיעור פון, פון, פון כזית, לאמיר זאגן, כזית, וואס איז שיעור כזית? שיעור כזית איז א צירוף, בפרט איך האלט חצי שיעור אסור מן התורה, יא, וואס איז די פשט? בעצם יעדע טראפעלע, יעדע טראפעלע פון דעם חלב איז א דבר האסור. ס'איז צוגעקומען נאך א שטיקעלע, און נאך א שטיקעלע, און נאך א שטיקעלע, איז חזו לאיצטרופא, און במילא געווארן א כמות פון א כזית, איז ער חייב מלקות. אבער לעולם יעדער יעדער שטיקל פון דער כזית האט אין זיך א איכות פון איסור, אזוי רעדט זיך דער ראגאטשאווער, ס'איז נוגע צו אסאך עניינים, דערפאר איז דאך דא אזא ווארט אין נגלה, דער רבי ברענגט עס אלס א דוגמא לדבר, למשל ס'איז דא א צל"ח, ער רעדט אז ווי איז איינער האט געגעסן א חצי שיעור אויף יום כיפור סמוך לשקיעת החמה, דאך נישט שייך קיין חזו לאיצטרופא, ווייל ס'איז דאך ווייל עס איז נאר צייט עסן נאר האלבע כזית, נו, איז אויב די גאנצע סיבה אז חצי שיעור אסור מן התורה איז ווייל חזו לאיצטרופא, איז דאך נישט חזו לאיצטרופא, איז דא אלע אחרים טומלען וועגן דעם, איז עס א צל"ח חקירה, איז זאגט דער רבי אויב מען לערנט פשט אז חצי שיעור אסור מן התורה, מיינט נישט אז עס איז בפועל חזו לאיצטרופא, חזו לאיצטרופא ווייזט אז יעדער משהו פון דער כזית האט אין זיך אן ענין תוכן פון איסור, אלא מה, ס'פעלט בפועל די כמות. איז דארף ער עסן בפ דארף ער עסן דארף זיין ראוי בפועל עסן די גאנצע כזית, ער האט געגעסן האלבער כזית, ער האט געגעסן א ענין של איסור, און ממילא איז אסור מן התורה. אז מ'רעדט על פי פנימיות הענינים, וואס פשט אין כלי? דער כלי איז א כלי מצד תוכנו מצד עניינו, איז דא א מענטש קען ווערן שוואכער, אפגעשוואכט דעם כלי, איז שוואכער דעם אור, מערער כלי, שטארקער דעם אור. דאס איז אז מ'רעדט דער חיבור פון כוחות הנפש מיטן גוף, אדער חיות פרטי רופט זיך עס אן אסאך ערטער אין חסידות. אז מען רעדט אבער, און אויף דעם זאגט, אז מען רעדט אבער דעם חיבור פון דעם עצם הנפש בגוף, וואס אויף דעם זאגט מען דעם לשון דעם כח המפליא לעשות, דאס איז מחבר נפש בגוף, וואס איז דא דער פשט? וואס א מענטש א נפש אדם דארף האבן א גוף אדם, נישט קיין גוף בהמה, א גוף אדם, און זיי קומען זיך צוזאמען, לעבט ער, דער עצם תנועת החיים. דא איז קיין חילוק נישט פאראנען פון עוג מלך הבשן התינוק בן יומו, פארוואס? ווייל דא דער חיבור איז טאקע נישט מצד עניינו פון דעם גוף, דער גוף האט אין זיך קיין ענין נישט וואס מצד דעם קען ער ווערן א לעבעדיגע זאך, נאר וואס? כח המפליא לעשות, אזוי האט דער אייבערשטער צוזאמען געפארט אז צוויי זאכן וואס זענען טאקע א פלא, ס'קלאפט טאקע נישט. און היות דער אייבישטער וויל אז דער חיבור פון די צוויי זאכן זאל זיין דורך אכילה, איז במילא איז פונקט אזוי ווי דער חיבור איז א נקודה עצמית פון נפש וגוף, ווי נאר האסט א גוף, א גרויסע, א קליינע, א געזונטע, א שוואכע, א קראנקע, ווי נאר דו האסט דער מושג פון גוף אדם, און דו האסט דער מושג וואס הייסט די נקודה וואס הייסט נפש, וואס דאס דריקט זיך אויס אין א רביעית דם לאמיר זאגן, ווי נאר עס קומט צוזאמען, האסטו א לעבעדיגע זאך. ער קען זיין קראנק, ער קען זיין אז ער איז אז ער ליגט ווי א גוסס, א גוסס בידי שמים על כל פנים, כחי לכל דבריו, ער הייסט א חי, כחי לכל דבריו, אזוי שטייט. במילא וויבאלד אלע עניינים קומען דורך אכילה, איז אויך אט דער ענין האכילה וואס איז מחבר דער נקודת הנפש מיט נקודת הגוף, איז אויכעט א שיעור עצמי, וואס איז די שיעור עצמי א כותבת? האסט א כותבת, האסטו א מות ודעתי, האסט א חיבור, האסט נישט א כותבת, האסט נישט קיין חיבור. דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, אויב די חיבור פון די גוף און די נפש איז בכלל נישט מיט א כלי, און וואס דארף מען די כותבת ס'איז נישט בדרך כלי, ווייל כך עלה ברצונו, ס'איז נישט בדרך אור וכלי, אוודאי ס'מוז זיין א גוף אדם, אבער ס'איז נישט בדרך אור וכלי, דרך אור וכלי מיינט אז ס'איז דא א געוויסן שייכות צווישן די צוויי זאכן. אויף וואס קום איך אן אין דיר ווייל דו קענסט מיר נעמען. דו האסט עפעס אין זיך אז דו קענסט מיר נעמען און דערפאר ווער איך מיט דיר מיוחד. די נפש וגוף קומען זיך צוזאמען און ס'איז א כח המפליא לעשות. דאס איז נישט מצד עניינו פון דעם גוף. דאס איז די נקודת הדברים. אויף דעם גייט גאנצע מאמרים צו מסביר זיין דער סוגיא פון חיות פרטי און חיות כללי. דאס איז א גאנצע סוגיא אין חסידות. אבער דאס זאגט ער דא בקיצור. איז דאס איז אויך ביי א בהמה? וואס? דאס איז אויך ביי א חי? יא, אבער דאס איז אן אנדער סארט חי, איך ווייס די. אבער עס איז נאך אלץ א ענין פון מפליא לעשות אז. לכאורה, לכאורה, יא, כאטש, יא, לכאורה, יא, כאטש אז די לשון איז אז אט דער חיות למשל פון א אדם, א נפש אדם אין א גוף של בהמה, וועט ער נישט מחיה זיין. ער מוז האבן א נפש של בהמה, די נפש אדם אין גוף בהמה קען גארנישט פועל זיין, די נפש אדם מוז האבן א גוף אדם, וואס איר רעדט מיינט איר א נפש של בהמה אין א גוף פון א בהמה, יא לכאורה, איך האב נישט געזען מפורש אזא ווארט אבער לכאורה אזוי, דא שטייט יא מפורש אז די נפש אדם מוז האבן א גוף אדם. ער וועט האבן א גוף בהמה, ער וועט נישט ארבעטן, ער מוז האבן א גוף בהמה, אבער ווי נאר. וואס? אלס חיות, אלס חיות, אלס חיות, אלס חיות, ווי זאגט דער עצם, די עצם זאך וואס ער לעבט. וואס? וואס מיינט גלות? וואס דו אז ער קען נישט נתגלה ווערן, וואס מיינט גלות? ווייל ער קען. אויך נישט, וואו שטייט ער? ווער זאגט? ווער זאגט? ניין. יא, בפשטות איז דא, ער האט א נפש של בהמה און האט זיך אריינגעוואלגערט אן אדם, די בהמה לעבט נישט פון דעם גוף, פון דעם נפש אדם, לכאורה נישט. אבער די פועל יוצא פון א כלי האט ער יא. וואס? ס'ווערט א עור וכלי אז די גוף לעבט. וואס הייסט? גוף ונפש. ס'איז נישט די פועל יוצא. ער ווערט א לעבעדיג, אבער דאס נישט בדרך עור וכלי, ער לעבט, אבער עס נישט בדרך עור וכלי. און דערפאר, וואס מיינט נישט, נישט מצידו אין לשון פון חסידות מיינט, ס'איז נישט בדרך עור וכלי, ווייל דו ביסט נישט קיין כלי, ס'איז נישט מצידו. בפועל וועסטו לעבן. די פועל יוצא וואס געווערט מיט א כלי ווערט יא מער. דערפאר דארף מען, א מינוט, ס'איז נישט פונקט אזוי, דאס וויל דער מסביר זיין, ווייל פועל יוצא פון עור וכלי מיינט אז איך לעב, איז שייך א מושג פון העלם וגילוי, איז שייך א מושג פון קטנות און גדלות, און מ'לערנט עס אויכעט אין חסידות אין סדר השתלשלות, הגדלת הז"א, הגדלת הכלים, איז דא פארשידענע עניינים, אין נפש וגוף איז נישטא אזא זאך, נישטא דער מושג פון קטנות און גדלות, איך בין נישט דא ווייל דו נעמסט מיר אויף. איך בין דא ווייל אזוי איז דא, דאס איז א הכנה כללית, נישט אריינגיין אין דעם ענין באריכות, עס קוקן דא א מאמר אין סמך ו' ויקח קרח, זייער א געשמאקער מאמר, דארטן רעדט ער דער ענין, ער פרעגט די זעלבע שאלה, און איז מסביר באריכות, באריכות הענין. וואס ער רעדט פון גלגול אויך? וואס? ער רעדט פון גלגול אויכעט, יא, ער רעדט אויכעט, ער רעדט באריכות דעם גאנצן סוגיא. דא זאגט ער דא אין דער מאמר, לאמיר גיין צוריק, אין א עצמי אינו נוגע לו הכלי, וכמו בקישור וחיבור עצם הנפש מה שמוגדר בגוף, אינו נוגע בזה כלל קטנות וגדלות הגוף פארוואס? ווייל איך קום דא נישט אן ווייל דו נעמסט מיר אויף, פארוואס איז דאס זאגט ער אין די חצאי עיגול וזהו מפני שאינו בא בבחינת התלבשות בדרך עור וכלי. ער קומט נישט אן בדרך התלבשות, התלבשות מיינט איך קום אן לויט כפי אופן הכלי, און ממילא צוריק וואס דו זאגסט פריער פועל יוצא, ס'איז נישט פונקט די זעלבע זאך, ווייל ווען ס'איז בדרך התלבשות האבן מיר געלערנט פריער אין אנהייב פון דעם ספר, איז יעמאלט דארף זיך דער עור צופאסן צו די כלי, דער עצם הנפש פאסט זיך נישט צו, ער פאסט זיך נישט צו. דער עצם הנפש דארף זיך נישט צופאסן, דארף נישט, דארף זיך נישט מצמצם, ער קומט אן. פארקערט, דער, מען רעדט וועגן רצון למשל, וואס רצון איז א דוגמא וואס מען רעדט די התגלות פון עצם הנפש, חיות כללי, איז דער נפש פארלירט זיך, דער רצון דארף זיך נישט צופאסן, התלבשות דארף מען זיך צופאסן בדרך עור וכלי. און אויף דעם זאגט ער אך הא בהא תליא, דמפני שהוא עצמי, איז במילא אינו בא בהתלבשות, ומה שבא בהתלבשות הרי זה הארה לבד, ווייל וואס מיינט התלבשות? האט מען שוין געלערנט במשך דעם גאנצן ספר, התלבשות מיינט איך קום אן אין א צווייטער ארט מצד דעם מקום, איך קום אן אין דעם מקום ווייל דער מקום נעמט מיר. א עצמי נישט תלוי אין קיין מקום, איך בין א עצמי, אוואו ער איז איז ער, אזוי ווי מען זעט למשל ביי מענטשן, ביי די וואס טוען אין חינוך זיי נוצן אסאך מאל דעם שפראך, ווייס איך דא א בחור איינער, ער איז זייער תלוי אין די סביבה, ער איז זייער תלוי אין די סביבה, ער געפינט זיך אין א אוויר אלע לערנען, וועט ער לערנען לערנען שטארק, פונקט מאכט זיך א טאג צו א סדר ס'איז שוואכער אביסל, איז לערנט ער אויך שוואכער, ער איז. וואס איז א סימן א בחור אן עצמי א פנימי? ער איז נישט תלוי אין קיין זאך נישט, ארום אים קען מען טאנצן, מען קען שפרינגען, מען קען לערנען, נישט לערנען, ער טוט זיך זיינס, ער איז נישט תלוי, ער דארף נישט, ער איז נישט תלוי אין קיין, ער איז נישט תלוי אין קיין דבר שחוץ ממנו, א עצמי ער איז ער דא ווייל ער איז דא, ווייל ער איז מחויב, אז ער איז מחויב איז ער דא, ער איז נישט תלוי אין קיין, אין קיין, אין קיין דבר, אין קיין סיבה און קיין ענין שחוץ ממנו. על דרך זה בענינינו, אויב איך זע אז איך בין תלוי אין א געוויסן מקום, איך בין תלוי אין א כלי, מיין פאראנענקייט איז תלוי אז דו זאלסט מיר אויפנעמען, און איך זאל האבן וואו צו נתגלה ווערן, איך זאל קענען אין דיר נתגלה ווערן. און פארוואס קען איך דיר נתגלה ווערן? ווייל דו ביסט א כלי אויף מיר אויפנעמען, בין איך נישט קיין עצמי, נאר הארה. אבער עצם הנפש וואס איז א עצמי, איז טאקע נישט תלוי אין א כלי. אלא מה, דארף האבן, ער דארף דאך האבן, ווי רבי שמואל בנימין האט געפרעגט, עס דארף זיין א גוף, כך עלה ברצונו, בכח המפעיל לעשות, זאל זיין די חיבור פון ביידע עניינים. איז פונקט ווי דו קענסט נישט פארשטיין וואס איז די פשט איך האב געגעסן כותבת הגסה, א הארעלע ווייניגער קען גארניט ווערן, פונקט כותבת הגסה, א תינוק בן יומו אין איין מלאך הבש וועט לעבן, דאס אז כ'לעב יא. אזוי האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט דער חיבור פון ביידע זאכן, אבער נישט מצד די תוכן פון די כותבת, ווייל אויב מצד די תוכן פון די כותבת, כמובן אז א תינוק דארף נאר האבן א האלבע כותבת, ועל דרך זה מצד די חיבור נפש וגוף, ס'איז נישט מצד דעם תוכן פון דעם גוף און נישט ווייל דער נפש און גוף עפעס האבן א קלעפ צווישן זיך, זיי האבן קיין קלעפ נישט, אבער אזוי בכח המפעיל לעשות. איז דאס די נקודה וואס ער וויל דא ארויסברענגען. איך האב עס אויך נישט געכאפט. כתבת איז א ווארט אז ס'איז מיישב דעת, ס'האט נישט קיין שייכות מיט צוקלעבן, כ'קען נישט עפענען כתבת גייט נישט די נשמה ארויסגיין. כתבת איז א ענין וואס גייט נישט צו אסאך דעת, און די ווייניגסטע מאכט עס, די ווייניגסטע, סוף כל סוף אפילו ביי עומר חדשים עפעס געט עס, ווי מ'זאגט א מענטש האט א קליין שמעק טאביק אדער אביסל בראנפן איז מיישב דעת. ס'נעמט נישט צו לאנג, אבער א קטן נעמט עס יא לאנג, אבער ס'איז נישט. וואס איז די פשט אז ווייניגער פון א כתבת הייסט ועניתם? ווייל ס'טוט זיך נישט בארואיגן, ס'איז גארנישט, א מענטש, א מענטש נעמט א. פארוואס פארוואס נישט? פארוואס נישט? ער האט א קלענערע גוף, עוג מלך הבשן האט א גרעסערע גוף. די מינימום פאר א קליינע בעיבי איז א כתבת. פארוואס? פארוואס? לאמיר דאס פארשטיין פארוואס. חזל האבן אזוי עומד געווען אז א כתבת איז פאר א. וואס איז די הסברה? אין שכל קען מען עס נישט פארשטיין. פארוואס? דאס איז א פיזיקעל זאך, אז א קליינע קינד, א כתבת דאס איז די שיעור אז עס זאל אים געבן בארואיגן. יעצט עוג מלך הבשן אוודאי וועט עס אים בארואיגן נאר פאר פינף מינוט, און די קינד איז בארואיגן פאר צוויי שעה. דאס האט דאס האט מיט די כוחות הכלייה לכאורה, נישט מיט די. ניין, ניין, איז דער רבי מפרש נישט אזוי. אז אין פסוק שטייט נישט דאס נישט מיין מיין דוגמא, דער רבי איז אזוי מסביר. ועניתם את ועניתם את נפשותיכם רעדט מען דא דעם עצם חיבור פון נפש וגוף. ווי שטייט דאס? ווי שטייט אזא זאך? ועניתם נפשותיכם מיינט נישט אז חיבור אין גוף, נישט ביי זיך אויף בארואיגן. ווייל יעמאלט איז שווער צו פארשטיין די גמרא, וואס די גמרא פרעגט דאך די קשיא. די גמרא פרעגט דאך די קשיא היתכן ווי קען זיין אז עוג מלך הבשן און א תינוק בן יומו האבן דעם זעלבן שיעור? און אויף ענטפערט די גמרא אז איז קימלו לרבנן. וואס מיינט דאס אין הבנה? וואס מיינט דאס? ניין, אבער די גמרא זאגט דארט נאך אז אז קימלו לרבנן אז ביי א קינד וועט עס לענגער זיין און ביי עוג מלך הבשן וועט עס קורצער. אויב ס'איז א כתבת, אויב ס'איז א כתבת. דער כתבת געבט פאר יעדעם איינעם א געוויסע רואיגקייט. א קליין קינד געט עס לענגער, אבער א קימלו לרבנן אז א כתבת בארואיגט א מענטש. איז עס איר רעדט איז דאך צוויי חלקים, איז איר רעדט דעם חלק וואס רעדט אז די קימלו לרבנן אז ווייניגער איז ביי קיינעם גארנישט, מער פון א כתבת ביי אים וועט זיין פורתא, ביי אים וועט זיין מער. אזוי זאגט גמרא. יע, איז דער חלק פון איז דער רבי מעורר אויף דעם, איז דא דער רבי דאס מסביר באריכות אין כאן המקום להאריך בזה, אז דער ענין וואס איז בציר ופורתא, פון א פורתא ומערער, דאס איז טאקע פארבונדן מיט די כוחות הגלויים ווי רבי ישראל זאגט. דאס איז באמת בציר, נאכאמאל אז מ'רעדט וועגן עצם החיות איז דא א מושג פון בציר און נישט בציר. ביי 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 די עצם החיות איז א גוסס איז הייסט א חי פונקט ווי א שטארקע מענטש וואס לויפט אין די גאסן. דער חילוק וואס איך קען זאגן פאראן בציר און נישט בציר מיינט נאר לגבי כוחות הגלויים. דאס וואס א כתבת אז איך עס צוויי כתבות און טוט אויף מערער, דאס איז שוין אין כוחות הגלויים ווי ער זאגט. דאס וואס ווייניגער פון א כתבת טוט נישט אויף, אינגאנצן נישט, דאס איז אז מ'רעדט בנוגע דעם עצם החיות, און בנוגע יום כיפור ועניתם את נפשותיכם, אט דא איז נוגע דער עצם החיות, ועניתם את נפשותיכם. דאס איז די פשט. די ועניתם את נפשותיכם, דאס וואס איר זאגט, דער רבי פרעגט די שאלה מילה במילה, קוקט אין חלק כ"ו פרשת בשלח, אז די גאנצע שיחה אויף דעם דאס מסביר זיין. נו. יא. ביי יעדן איינעם איז די זעלבע, כאטשיג ס'קען זיין א יניק וחכים, איז דא עפעס א נקודה פון דעת וואס דאס איז די זעלבע ביי יעדן, ניין דער רבי שטעלט עס נישט צו צו דעם ענין, צו עוג מלך הבשן. איך געדענק נישט. געזען אזא ווארט? איך געדענק נישט. איך געדענק נישט. מיט דעם שיעור וואס דווקא בן י"ג, דאס איז דאך דווקא יעמאלט. דאס שטעלט עס צו צו דעם ענין. איך געדענק נישט. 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 אבער וואס איר פרעגט שטייט קלאר. דער פרעגט די שאלה קלאר. דאס די גמרא זאגט פאראן בציר און נישט בציר, דאס איז א מנהג מער פון א כתבת בנוגע כוחות הגלויים. אבער דאס איז ווייניגער פון א כתבת קען פאר קיינעם נישט העלפן בשום פנים ואופן. אויב ס'דא איז א חילוק מער פון א כתבת מוז זיין א חילוק ווייניגער פון א כתבת. אלא מה? ווייל בנוגע דעם חיבור פון נפש וגוף, וואס איז דער עינוי, דער העדר החיבור נפש וגוף, איז דאס איז א שיעור עצמי פון א כתבת. דאס איז די נקודת הדברים. לאמיר גיין ווייטער אביסל. איז נחזור לענייננו, אז מען רעדט וועגן חיבור עצם הנפש מה שמוגדר בגוף איז נישט נוגע דער גוף. איז אז איך זע דא אז בכח השכל שיש שינוי בהמשכתו בהתגלותו לפי אופן קטנות וגדלות הכלי, איז דאס אליין איז א הוראה שאינו עצמי. והרי הוא רק כמו לבושים וכלים אל הנפש שהנפש פועלת בהם ועל ידם. איז די כוחות הנפש זענען נאר אזוי ווי לבושים. וכמו שהנפש משכלת על ידי כח השכל ומתחסד על ידי כח החסד. אבער דאס איז אלץ איין זייט מקצה אחד. אבער פון צווייטן זייט ומכל מקום הרי הם לבושים מיוחדים שהרי הם כוחות נפשיים. והן ממהות הנפש. און דערפאר ברענגט דער צמח צדק אין אמונת אלוקות אז דאס וואס מיר זעען אין אסאך ערטער אין געוויסע ערטער אז מען באנוצט זיך מיט דעם משל וכוחות הנפש אזוי ווי א אומן וואס נוצט א גרזן, כלי אומנות, איז נישט קיין משל מדויק, ווייל די כלי אומנות דאס איז אינגאנצן א דבר זר, ס'איז נישט קיין ענין נפשי, ס'קומט נישט פון אים. מה שאין כן בשעת מיר זאגן אז די שכל איז די נפש איז משכלת על ידי כח השכל, וואס זענען כוחות הנפש? דאס איז דאך א נפשיות'דיגע כח, ס'איז דאך נמצא פון אים, ס'איז דאך זיין התפשטות. און דאס זאגט ער וממילא וויבאלד זיי זענען ממהות הנפש הרי הם מיוחדים עמו. ובפרט כח השכל שמתאחד עם הנפש עד שהנפש נקרא על שם נפש המשכלת. כמו כן כל הכוחות המה מיוחדים. דאס איז אלץ אז מ'רעדט וועגן כוחות הנפש. דאס איז, אין אנדערע ווערטער לאמיר דאס מגדיר זיין, און וואס איז די פשט פון אין, דאס איז נישט עצם הנפש, אבער דאס איז התפשטות הנפש, ווי די נפש ווערט נתגלה, אבער וואס ווערט נתגלה דא? נפש. מה שאין כן לבושים דמחשבה דיבור ומעשה הם לבושים נפרדים שהרי אינן מסוג הנפש וממהותו והרי הם כמו דבר בפני עצמו מהנפש וממילא אינם מיוחדים עם הנפש ועל כן הם מסתירים על אור הנפש. והגם פרעגט זיך א שאלה דמחשבה דיבור ומעשה גם כן ענינם לגלות אור הנפש, און וואס זאגסטו אז מחשבה דיבור ומעשה זענען מסתיר? מכל מקום זאגט ער הרי האותיות בעצם מהותם הם מעלים וכמו אותיות הכתב הרי מי שאינו בר שכל וכמו התינוק אינו יודע מאומה מן האותיות הרי שהן מעלימין בעצם. וכמו שכתוב בלקוטי תורה דיבור המתחיל והנף ידו וכן אותיות הדיבור הם מעלימים בעצם וכמו שידבר דבר שכל לפני מי שאינו בר שכל הרי הגם שיודע את הדיבור לא ידע את השכל כלל ועל כן הגם שהם מגלים יש בהם התעלמות גם כן. איז פאר מיר גייען ווייטער לאמיר ארום רעדן דעם ענין, שוין גערעדט לעצטע וואך אביסל וועגן דעם. אז מען רעדט אין די נקודה פון לבוש המיוחד, וואס איז דער אבן הבוחן אויב א זאך איז מיוחד צו נישט? אדער ווי איר זאגט פריער, וואס איז דער אבן הבוחן אויב דאס איז ממהותו אדער דאס איז נישט ממהות הנפש, ס'איז א באזונדערער מהות. קען איך דאס מפריד זיין? איך קען אוועקנעמען דער לבוש פון דעם מלובש, מיינט דאס אז די לבוש האט א אייגענע זאך? אויב איך קען נישט אוועקנעמען דעם לבוש פון דעם מלובש מיינט דאס אז ס'איז די זעלבע מהות. איך קען אוועקנעמען דעם ספר פון דעם טיש, פארוואס? ווייל ס'האט נישט צו טון מיט דעם טיש. איי די טיש איז צוליב די ספרים און דאס איז די גאנצע תכלית פון דעם טיש. דאס איז אלץ א באזונדערע זאך, נישט דאס איז מהותו פון דעם טיש אדער מהותו פון דעם זאך אדער דעם טיש. צו דען קען איך אוועק נעמען דעם טיש פון דעם טיש? דאס קען מען נישט, דאס איז דאך איין זאך. מ'וועט רעדן למשל וועגן שכל און מידות, וואס איז פשט שכל און מידות? וואס מיינט שכל? אוודאי שכל מיינט א סברה, אבער וואס מיינט דאס א סברה? א סברה מיינט א געוויסן אפלייג בנפש האדם, דאס מיינט א סברה. די טייטש פון א סברה איז אז א מענטש וואס לייגט זיך אפ אין אים א געוויסן פארשטאנד, דאס מיינט עס. נישטא אזא מושג איך קען נישט אפטיילן דעם שכל פון דעם נפש, ווייל דער טייטש פון שכל איז, וואס מיינט שכל? שכל מיינט א געוויסן הנחה בנפש. וואס מיינט דאס אהבה? אהבה, ס'איז דא אזא מושג פון וואס הייסט אהבה, מ'האט אים צוגעקלאפט צו א מענטש. אהבה מיינט א נפש וואס האט ליב, א נפש וואס איז נמשך, דאס מיינט אהבה. אהבה מיינט רגש הנפש, שכל מיינט הנחת הנפש. עס איז נישט קיין, עס איז נישט מ'האט גענומען צוויי זאכן מ'האט זיי צוזאמענגעקלעפט, אט דאס דאס איז דער אפטייטש פון די זאך. קען מען נישט אפטיילן איינס פון דעם אנדערן, עס איז נישט שייך א מושג א שכל אן א נפש. אז איך וועל זען שכל וועסטו מוזן זען נפש. אז דו וועסט זען מידות וועסטו מוזן זען נפש. אז דו וועסט זען א מידה וועסטו זען א נפש איז נמשך. אז דו וועסט זען שכל וועסטו זען א געוויסן הנחה בנפש. אז איך רעד אבער דעם ענין פון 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 מחשבה דיבור ומעשה אותיות, איך קען אפטיילן אותיות פון נפש אוודאי יא, והא ראיה, איך קען זאגן אותיות און נישט פארשטיין וואס איך זאג. אלא מה, דעם אלטן רבינ'ס לשון אין יענעם מאמר, איינער וואס איז א חכם מכבר, אלטן רבינ'ס לשון זאגט ער, איינער וואס איז פריער א חכם וועט פארשטיין, אבער איינער וואס איז נישט קיין חכם מכבר וועט נישט פארשטיין. הייסט דאס, אויב מיר וועלן זאגן, אויף גוט ארויסהאבן די ראיה, אויב מיר וועלן זאגן אז מהותם פון אותיות איז שכל, איז נישט שייך צו זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה נישט פארשטיין. פונקט ווי איך קען נישט זאגן יא איך וויל פארשטיין דעם שכל, יא איך וויל פארשטיין דעם שכל. אבער נישט פארשטיין דעם שכל, דאס קען דאך נישט זיין, ווייל דעם שכל מיינט פארשטיין. אויב די ענין פון אותיות איז פארבונדן מיט נפש, איז נישט קיין באזונדערע זאך פון דעם שכל, איז דאך נישט שייך צו האבן די אותיות אן דעם נפש. קען איך נישט אפטיילן, ס'איז דאך איין זאך ממש. אז איך קען דאס אפטיילן מיינט דאס אז וואס איז עניינו א באזונדערע זאך. דאס זאגט ער. אין הכי נמי טאקע, עס ווערט נתגלה עניינים דורך מחשבה דיבור ומעשה, אוודאי. איך קען נוצן די לבוש הדיבור דורך רעדן א דבר שכל, איך קען נוצן לבוש האותיות, לבוש המחשבה דורך טראכטן א דבר שכל. אבער די שאלה וואס איז ער, וואס איז מהותו? נישט דאס איז מהותו. מהותו איז, און די וואס האבן געלערנט די מאמר וידעת מוסקבה, גאר א יסודות'דיגע מאמר, ברענגט ער א ראיה אויף דעם ענין פון די גמרא אין סנהדרין, טבלין דלא בעו לכתפי אינשי. די גמרא זאגט, סנהדרין זענען געווען אויף א גאנצע נאכט און נושאים ונותנים כל הלילה, ווייל טאמער וועט מען פארגעסן נעקסטן טאג וואס מ'האט געשריבן איז די טעם המזכין און טעם המחייבין, מאיזה טעם חייבו ומאיזה טעם זיכו. פרעגט זיך די שאלה, לכאורה האט דאך געשריבן די ספר הדיינין האט דאך געשריבן די אלע סברות, איז אויב אזוי פארוואס דארף מען זיין אויף א גאנצע נאכט? זאגט רש"י ווייל טבלין דלא בעו לכתפי אינשי, רש"י אין סנהדרין, וואס איז די פשט? ווייל אפילו די סופר שרייבט, ער קען נישט שרייבן דעם פנימיות הענין, און ממילא טאמער דער דיין וועט גיין שלאפן, נעקסטן טאג וועט ער פארגעסן וואס ער האט געזאגט, וועט ער קוקן אן דעם ספר און זען וואס עס שטייט, וועט ער לאו דווקא דערמאנען זיך די פנימיות הענין וואס ער האט נעכטן געוואוסט. הייסט דאס אז אותיות בעצם מהותם זיינען דברים המעלימים, אוודאי איך קען דורך זיי מגלה זיין, אבער דאס וואס איך בין מגלה דורך זיי איז א דבר נוסף אויף זייער מציאות, זייער עצם מהות איז וואס זיי זענען מעלים, והראיה, איינער איז נישט קיין חכם, מען קען זיך וועט ער זען די אלף בית און זען די ווערטער המוציא מחבירו אן דער הבנה, און אין שכל איז אזא זאך נישט שייך, אין שכל קען מען נישט אפטיילן שכל פון נפש, אט דאס זאגט ער. אבל הכוחות, הרי אינם מעלימים בעצם מהותם, אדרבה מגלים, וואס מיינט כח השכל? וואס דער נפש איז משכיל דורך שכל, דער נפש ברענגט זיך ארויס, התפשטות הנפש. וכמו גם הגוף שאינו מעלים על החיות, שהרי נראה ונגלה שהגוף חי, והיינו שגם בלי תנועה נראה ונגלה בהגוף שהוא חי, דארף נישט טאנצן און שפרינגען, מען זעט עס איז א לעבעדיגע גוף. וזהו מפני שהוא לבוש המיוחד. איז מ'דארף נישט האבן קיין ראיה, ס'נישט די פשט איך דארף האבן א ראיה אז ער האט א נפש. איך קוק זיך צו צו דעם גוף זעה איך אז ס'איז דא א נפש. פארוואס? ווייל בשעת די גוף לעבט, מ'האט שוין גערעדט באריכות וועגן דעם די לעצטע פאר וואכן, בשעת די גוף לעבט, איז נישט קיין שטיקל פלייש, אז די גוף לעבט וואס איז ער? וואס איז מהותו? מהותו איז נפש. והיינו מפני שהם בבחינת לבוש המיוחד, במילא הרי מגלים את הנפש. איז דער אמת איז אז דער חצאי עיגול איז באמת נישט שייך אהער, דאס גייט שייך אינגאנצן ווייטער. אבער אזוי ווי אנדערע האבן פארלעצט דא געקאכט זיך שטארק אין דעם נמשל, לאמיר זען נאר על כל פנים אפאר שורות, נישט אריינגיין דעם ענין באריכות אינגאנצן נישט, אפאר שורות ממש, ס'איז נוגע נאר אזוי אפאר ווערטער. דורכליינען שנעל. אינטערעסאנטע זאך אז מחשבה דיבור, כ'מיין, כ'ווייס נישט מחשבה, אבער דיבור ומעשה זענען געמאכט געווארן צו מגלה זיין וואס דער מענטש טראכט. דאס איז איינע פון די טייטש פון אויבן געלערנט ספירות, נאך איך פרעג נישט קיין קשיא. דיבור ומעשה איז נישט קיין ספירות, ס'איז נישט קיין ספירות, ס'איז נישט קיין ספירות. איך האב נישט געזאגט אז ס'איז ספירות, איך וויל אייך זאגן אז אויבן האט מען געלערנט אז פארוואס הייסט עס סיפור, א לשון סיפור, כמו שהמחשבות, כמו שהדיבור מגלה וואס די מחשבות זענען, פשט א אינטערעסאנטע זאך, פשט אזוי, אסאך מאל די לבוש פון א מענטש פארציילט יא ווער ער איז, עס קומט אריין א דאקטער מיט א ווייסע אנצוג, ווייסט מען דער איז די דאקטער. ווייל יעדער גייט אנגעטון אנדערש, ער איז א דאקטער. וואס מיט ער איז א דאקטער? וואס? וואס מיט ער איז א דאקטער? וואס מיט ער איז א דאקטער? דאס איז זיין נפש. ער האט א דזשאב אז ער איז א דאקטער, ס'איז נישט מגלה אויף זיין נפש אבער. ער זאגט דיר גארנישט, און איך וועל גיין מיט א ווייסן העמד, וואס מ'זאגט וועל איך זאגן אז איך בין א דאקטער. קען איך אנטון א ווייסע העמד, וואס איז? ס'איז דא אזא. בקיצור, איך פרעג נישט, איך זאג אייך אז דער דיבור איז פון איין זייט איז ער מגלה. נו. פון אנדערע זייט אט דאס זאגט ער דא. פארוואס? ווייל וואס איז די עצם מהות? מהות ענין הדיבור איז האט א אייגענע זאך. אותיות האבן זיך א אייגענע תוכן. דאס איז די נקודה דא. וואס א תוכן האבן זיי האט ער נישט געזאגט. זיי קענען מגלה זיי קענען נישט מגלה. די תוכן זייערער איז אותיות. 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 איך קען נישט זאגן אויף זיי אז כל מהותם איז, דאס זאגט ער. פארקערט, אין אנדערע פלעצער חסידיש שטייט אז אותיות איז א טויטע זאך. וואס? דומם, דומם שבנפש, אבער אלעמאל דומם שבנפש איז אותיות, ס'איז נישט קיין חיות. אלא מה, מ'קען דורך דעם מגלה זיין, איך וועל עס נוצן אלס א לבוש, אבער נישט דאס איז עניינו פון די אותיות. לאמיר זען אפאר שורות דא, ממש נאר בקיצור, און צוריק גיין באלד צו די משל. והנה זאגט ער, הכוחות הם גם כן מעלימים על הנפש, מען זאגט דאך די גאנצע צייט כוחות זענען מגלה, כוחות זענען אויכעט מעלים. והא ראיה, שהרי בהתגלות אין הנפש מאיר בגילוי. וכידוע דכאשר הכוחות הן בהעלם, אזי העצם הוא מתגלה, וכאשר הכוחות הן בגילוי אזי העצם בהעלם. אלע ווייסן כוחות הנפש זענען מעלים אויף דעם עצם הנפש. יא, ס'איז פארבונדן שטארק מיט היינטיגע פרשה, זאת חוקת התורה. רעדט זיך אמאל באריכות די שאלה וואס די וואס דווקא זאת חוקת, וואס איז דער ענין פון חקיקה, פון חוקה. טייטשט דער אלטער רבי אז וואס? אז חוקת מלשון חקיקה. א מענטש איז מקיים א חוק, איז זעט זיך דא ווי די רצון העליון איז חקוק בעצם הנפש. ווען א איד זאל מקיים זיין מצוות מצד שכל, עדות ומשפטים, אוודאי ווייל דער אייבישטער הייסט, אבער דאס איז שוין א ענין וואס איז שוין מעלים אויפן עצם הנפש. א איד וועט מקיים זיין עדות ומשפטים, אדער וועט מקיים זיין מצוות ווייל ער האט ס'איז פארשטאנדיג על פי שכל, זעט זיך נישט דא דער עצם הנפש בטהרתו, דערפאר ווערן אנגערופן דער ענין פון פון עדות ומשפטים רופן זיך אן אותיות הכתב, וואס אותיות הכתב? זאגט דער אלטער רבי אין היינטיגע לקוטי תורה אין פרשת חוקת, אז אזוי ווי אותיות הכתב זענען מסתיר אויף דעם עצם האבן, ס'קען זיין אפילו א שחרות, ס'קען ווערן זיך צוקלייבן א אבק אין דעם ארט, יא, איז על דרך זה, על דרך זה אז מ'רעדט אז מען רעדט דעם ענין פון פון אותיות הכתיבה זענען מעלים אויף דעם אויף די ריינקייט אויף די ריינקייט אויף די בהירות פון עצם הנפש. וואו זעט זיך די קשר עצמי פון דעם אייבערשטן מיט א אידן? חוקים! לשון חקיקה! א איד איז מקיים א חוק, וואס עפעס? ס'קלאפט אינגאנצן נישט. תירוץ ס'דארף טאקע נישט קלאפן, אבער אזוי דער אייבערשטער געהייסן מילא טוט ער. איז דאס איז דער פשט וואס ער זאגט דא, אז בשעת די כוחות הנפש שטייען בהתגלות, הערט זיך אן שכל, הערט זיך אן מידות, ס'הערט זיך אינגאנצן נישט אן די עצם הנפש, די כוחות איז דאך מעלים אויף עצם הנפש. וויאזוי קען די עצם הנפש ארויסקומען? אה, מיינט די עצם הנפש מיינט נישט ס'איז דבוק צו די באשעפער. זאל זיין אזוי, יא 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 יא. איז אויב אזוי ואם כן מובן מזה דהתגלות הכוחות הוא על ידי העלם עצם הנפש. טייטשט ער אזוי. אך ענין ההעלם דהכוחות על הנפש הוא, טייטשט ער זייער געשמאק, שאין הפנימיות ועצמיות אור הנפש מתגלה בהם, רק בחינת חיצוניות אור הנפש. מה שאין כן בלבושים דמחשבה דיבור ומעשה הוא שמעלימים על האור המתלבש בתוכם. זייער געשמאק. אז דו זאגסט שכל איז מעלים אויף עצם הנפש, מעלים, מעלים אויפן נפש, מעלים אויפן נפש? אוודאי אז איך זע שכל זע איך נפש. אלא מה? ס'איז מעלים אויפן עצם הנפש. וואס איז עצם הנפש? דער עצם הנפש טוט זיך איז אינגאנצן ניט מתלבש אין כח השכל. און במילא איז אויפן עצם הנפש קען זיך נישט אויסדריקן אין כח השכל. א איד, למשל, א איד טוט א מצוה, מצוות משפטים, זעט זיך נישט דער התקשרות עצמית פון דעם אייבערשטן. אבער דאס וואס געפינט זיך יע אין דעם שכל, דער אור וואס איז יע מתלבש אין שכל, דאס איז דאך יע בהתגלות. אז דו רעדסט אבער מחשבה דיבור ומעשה, אז איך זאג א סברא, וואס? אבער דאס איז נישט די עצם הנפש. הע, וואס? סוף כל סוף איז דאס נישט עצם הנפש. וואס וואס זאגט? די די זאך די זאך וואס איז נתגלה אין שכל. אט דאס זאגט ער, איז אויפן עצם הנפש איז טאקע מעלים, אבער אויף דאס וואס געפינט זיך יע אין דעם שכל, דאס האסטו מגלה געווען. האסטו מגלה געווען דעם שכל ווי ער געפינט זיך אין כוחות, אבער ס'איז דא איז דא א התגלות הנפש, התפשטות הנפש, יא. אז מען רעדט אבער למשל מחשבה דיבור ומעשה, איך זאג א סברא, המוציא מחבירו עליו הראיה, עס ליגט א מורא'דיגער עומק אין דעם, דו הערסט דעם עומק? דו האסט גארנישט געהערט. וואס האסט דאס נישט געהערט? נישט אז האסט נישט געהערט דעם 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 עצם הנפש, האסט אפילו נישט געהערט אט דער סברא וואס איך זאג דיר, האסט אויך נישט געהערט. קען איך דיר זאגן א סברא, המוציא מחבירו עליו הראיה, איך קען זאגן א זלינא בתר רובא, און דו ווייסט נישט וואס איך זאג. איז דער פשט אז מחשבה דיבור ומעשה אינגאנצן מעלים. ער איז נישט נאר מעלים אויפן עצם, ער איז מעלים אפילו אויף דעם אור המלובש בתוכו. אבער איר מוזט עס מדגיש זיין אז דיבור מוז נישט אלעמאל מכסה זיין, ווייל אסאך מאל נאר אזוי פארשטיי איך וואס דו רעדסט. נאכאמאל, דאס איז שוין פריער באווארנט. ער פארשטייט דורכן דיבור. אבער מען פרעגט וואס איז אין מהותו של הדיבור. נישט דאס, דורכן דיבור ווייס איך דאס. אבער נישט דאס איז ענינו. נישט דאס איז ענינו. איך וועל דיר פרעגן א שאלה. אז א אומן נעמט א גרזן און ער האקט א שטיק האלץ, האט ער געהאקט און ער געבויט א שטוב, האט ער געהאקט דעם האלץ דורכן גרזן? יא. וואס איז ענינו פון א גרזן? וואס איז מהותו פון א גרזן? איך פרעג נישט וואס דער פעקטארי וואס האט געמאכט דער גרזן האט געטראכט. וואס איז דער מהות פון א גרזן? א שטיק אייזן, דאס איז פשט. אלא מאי, איך קען נעמען דעם שטיק אייזן, איך קען פון דעם בויען, אבער ער איז א שטיק אייזן. דאס וואס דער באלעבאס וואס פארקויפט דעם גרזן האט א כוונה צו בויען א שטוב, דאס איז דאך ווערט נישט מהותו פון דעם גרזן. א גרזן איז אייזן, דאס האט ער פונקט מגדיר געווען, אט דאס איז דיבור. דיבור איז אותיות, אותיות זענען מעלימים. אלא מאי, איך קען נעמען אות דורך דעם זאגן, דורך דעם מגלה, נאר כ'קען רעדן שטותים אויך מיט אותיות. אין שכל קען דאס נישט זיין, ווייל שכל איז מהותו איז נפש. דאס זאגט ער דא אין די מאמר, יעצט איז קלאר דעם ענין. אבער דארפסט עס קלאר מאכן, ווייל ער טענה'ט דאך אז אזוי ווי ביי די גוף איז דא צוויי לבושים, נו. אזוי די נפש האט צוויי לבושים. פאמעליך, באלד, נישט געענדיגט נאך, נישט געענדיגט נאך. ס'איז ריכטיג צו זאגן אז כוחות הנפש זענען די שמים, אחר כך איז קיין כלי פון עצם הנפש. דאס זאגט, דאס זאגט, דאס זאגט. אבער די אותיות זענען. מעלים, יא, מעלים אינגאנצן, יא. גוט, והנה, לאמיר אדורכלייענען פשוט שנעל דעם קומענדיגן פאר שורות, ווייל בעצם איז דאס דאס אלץ א שטיקל א א נקודה וואס ער גייט ווייטער רעדן באריכות, איך פארשטיי אליין נישט פארוואס דא אינמיטן דעם משל ברענגט ער אריין די נמשל אביסל, אבער לאמיר נאר ארום. ס'איז דא אסאך מאל וואס איך זאג אז א שכל איז מעלים אויף עצם הנפש אויך. עצם הנפש, כ'מיין עצם הנפש, אבער נישט אויף נישט נישט אויף דעם התפשטות הנפש. צמח צדק זאגט זייער געשמאק אין אמונת אלוקות, ער רעדט וועגן דעם ענין, ער נעמט עס אלס א דוגמא, ער זאגט פאראן למעלה אלוקה און ס'דא אלוקות, גאט און געטליך, דאס איז א איד זאגט ער, גאט און געטליך, אלוקה דאס איז עצמות ומהות, ס'איז דא אלוקות, דאס איז די התפשטות, געטליך, ס'איז דא דער עצם הנפש, און ס'איז דא דער התפשטות הנפש, וואס איז שכל? דער התפשטות הנפש. איז אז איך זע שכל, וואס זע איך? איך זע נישט דער עצם הנפש, אבער איך זע דער התפשטות פון דעם נפש. וואס? ס'איז אור הנפש, עס לייכט, דער נפש לייכט מער, און אז ער לייכט, לייכט ער דורך כוחות. והנה, נאריך המשל לכוחות הנפש, איך האב בפועל געזאגט לעצטע וואך, איך קען זיך נישט איינהאלטן פאר דעם נמשל, האט ער דא אריינגעהאקט דא אפאר שורות מיט דעם נמשל, איך ווייס נישט וואס, ווי קומט דאס אריין דא, אבער עס איז א שטיקל קיצור אזא. והנה נאריך המשל לכוחות הנפש על בחינת הכלים, צושטעל. וענין ההעלם שלהם הוא זאת שאין הפנימיות מתגלה בהם. מבואר במקום אחר שזהו בבחינת כלים שבכתר, אבל כלים דאצילות הוא שמעלימים על האור המתלבש בתוכם. וזהו שאור נעשה כמות הכלים. דא טייטשן די ווערטער, מ'וועט זען די אלע זאכן שפעטער באריכות אין קומענדיגע מאמרים. אין נקודת הדברים זאגט ער אז ווען מ'זאל צושטעלן דעם משל צו דעם נמשל כאפט עס אזוי, דער אמת'ער ענין פון ספירות, לשון בהירות וואס איר זאגט פריער, איז אין כתר, כלים שבכתר, דאס רופט זיך אותיות החקיקה, כלים דאצילות איז טאקע מעלים. דערפאר זאגן מיר אז כלים דאצילות איז דער אור נעשה כמות, אור ווערט מצוייר. איז שוין נישט מער דער אור בטהרתו, נישט נאר דער אור שלמעלה מהכלים איז נישט מער, אפילו דער אור שבהכלים איז אויך נישט מער. כלים שבכתר, אט דארטן איז טאקע מער דער אור בטהרתו. דאס איז טאקע נישט מער. דאס איז דער אמת'ער ענין פון ספירות לשון בהירות. דאס וויל איך זאגן. די וואס ער זאגט אז ספירות לשון בהירות איז נאר ביי די כתר. ווייט, איך וויל אין דעם נישט אריינגיין. די אלטן מיר זענען קומענדיגע פינף מאמרים, דאס איז נאר בקיצור נמרץ. איך איין מינוט. ניין ניין, מחשבות דמעשה איז שפעטער, דאס איז נאך נידריגער, דאס איז נאך נידריגער. דאס איז איין ווארט, היינט די תורה היינטיגע וואך דער גאנצער אריכות אין סוף פון זאת חוקת, ליינט דא צוויי שורות, זייער געשמאק, זאגט ער אזוי, זאגט ער, פאראן דער ענין פון חוקת התורה אותיות החקיקה, אותיות החקיקה, כמו הרושם וחוקק באבן טוב המאיר ומבהיק, חקיקה זו היא באבן טוב עצמו, וכך על דרך משל כשנאצל מאור אין סוף בחינת כתר, שהוא בחינת פרצופו עתיק ואריך נקרא גליף גליפא, שהחקיקה מיניה וביה והיינו הך ממש. אבער לגבי אור אין סוף איז כתר אויכעט חשך. סוף כל סוף ס'איז נאר א ענין פון כוחות, ס'איז נישט מגלה עצם ממש. דאס איז אלץ חקיקה. נאך זאגט ער. דערנאך זאגט ער דאס אלץ כתר, מה שאין כן אותיות הכתב, הרי הדיו דבר זר ממש בעצם הקלף, וזהו בחינת חכמה ובינה דאצילות. וואס? דיו, דיו, די דיו איז מעלים, און נאכמער זאגט ער דיו שחור מסתיר לגמרי, וזהו בחינת חכמה ובינה דאצילות שבהתלבשות התורה בחכמה ובינה, איז דאס אותיות הכתב. דאס איז א זייער געשמאקע שטיקעלע דא. וקצת יוכלו למצוא משל על זה, צוקום צוקום צו דער נקודה. די משל אויף חקיקה און כתיבה וואס ער רעדט דא כתר און חכמה איז וקצת יוכלו למצוא משל על זה כמו גילוי השכל לגבי מהות הנפש שהיא באמת למעלה מהשכל הרי הוא כמו מהות בפני עצמו רק שהנפש פועלת על ידו. יא. מה שאין כן אז כח הרצון זהו התפשטות אור הנפש עצמו. איז ממילא נחזור לענייננו, זאגט ער אזוי, דער אמת'ער משל אויף בהירות, אט דאס איז דער ענין פון כתר. אצילות איז שוין נישט דער אמת'ער, אצילות איז שוין א שטיקל מעלה. אבער לאזט מיר יעצט נישט מסביר זיין, לאמיר ענדיגן דא דעם חצאי עיגול. זאגט ער, וזהו ש י, אך צריך לומר בכללות הוא ההפרש, מבחינת פנימיות הכלים וחיצוניות הכלים. פנימיות הכלים הוא שהכלים כמו האור, ועניינו לטהר ולגלות את האור כמו שנתבאר לקמן, וחיצוניות הכלים הוא שמעלים על האור ולפעול כפי מהות הכלים. ממש שנתבאר לקמן, די חיצוניות הכלים מבחינת לבושים. במקום אחר מבואר המשל לכוחות הנפש על האורות דאצילות. דעם די לעצטע פאר שורות וועט מען אלץ זען אין קומענדיגע מאמרים וועט מען נישט מאריך זיין. לאמיר זען נאך א שטיקעלע ווייטער. ולכן זאגט ער, האותיות מחשבה ודיבור יכולים להחליף. דאס איז די סיבה אז וואס? אז מען קען בייטן אותיות מחשבה ודיבור. שכל המלובש באותיות אלו יוכל להלבישו באותיות אחרים. מה שאין כן בשכל ומידות. כשהשכל מאיר בהמידות ונמשך ממנו מידות אלו, לא שייך לומר כן שכך יכול להלביש שכל זה במידות אחרים, כי השכל המעורר את האהבה אינו אותו שכל המעורר את היראה, ונמצא השכל והמידות מתאחדים זה עם זה, ואין המידות לגבי השכל כלבוש ודבר נפרד, דאס איז המידות לגבי שכל, ועל דרך זה נאך העכער, וכן כללות השכל והמידות לגבי עצם הנפש, שאי אפשר שישכיל באופן אחר מעצם מהות נפשו. ר' מרדכי מאד זאל לערנען עבודה'דיגע מאמרים, איז דא די מאמר וישלח יהושע פון רבי'ן זייער א געשמאקע מאמר, דארטן דער רבי מסביר, די עצות פון עבודה, פארוואס טאקע שטייט אין תניא אז דער ענין פון זיין א בינוני דאס מאנט מען פון יעדן איינעם, א צדיק, זיין א צדיק, א צדיק פון תניא איז עס, נישט א צדיק, א צדיק פון תניא, אט דאס איז נישט שייך צו יעדן איינעם, איז נישט מסורה לכל אחד ואחד, וואס איז די פשט? אין משפט הבחירה איז לשון מסור כל כך, פארוואס טאקע? ווייל אז מ'רעדט וועגן א בינוני וועגן וואס האנדלט זיך וועגן מחשבה דיבור ומעשה, יא, פועל ממש, סור מרע ועשה טוב, דאס קען מען זיך בייטן, עס איז גרינג צו בייטן. א צדיק איז די פשט דארף מען בייטן שכל און מידות, בייטן דאס איז זייער שווער, דאס איז א יגיעה עצומה, און דאס איז טאקע נישט שייך ביי יעדן איינעם. דער רבי זעט דאך יעדן זאך דער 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 מעלה דער דער מעלה שבדבר דער שרש הדבר, דער רבי מסביר דער אמת איז אז דאס איז די עיקר עבודה איז דווקא לבושים מחשבה דיבור ומעשה, ווייל לבושים האט א העכערע שרש וכח, דאס איז נישט פאר יעצט א סוגיא, אבער דאס איז די פירוש הפשוט, מחשבה דיבור ומעשה יכולים להחליף איז ממילא משפט הבחירה נתונה לכל אחד ואחד, יעדער איינער קען בייטן, א מחשבה קען יעדער איינער בייטן, עס שטייט אין תניא, פאלט איין א שלעכטע מחשבה קען ער גלייך מתגבר זיין. יא, אויב ער וויל. אבער בייטן שכל און מידות, ביי איך האב איין הנחה, און בייטן צו א צווייטע הנחה, דאס איז שוין, הייסט איך דארף זיך בייטן, בייטן זיך, ווי קען איך זיך בייטן? זאגט ער ווייטער זייער א געשמאקע ווארט, וכמו הנשמה האלוקית, שכלה ומידותיה הכל באלוקות, ואינו שייך בה השכלה אחרת חס ושלום. וכנודע בנפש אלוקית ונפש הבהמית, די נפש אלוקית כל ההשכלות וההשגות שלה הכל באלוקות, ואין הנפש מסוגלת כלל לעניינים אחרים, ס'איז א מורא'דיגע לשון, והנפש הבהמית להיפך, השכלתה והשגותיה איז רק בעניינים הטבעיים, זיי קענען זיך נישט בייטן איינער מיט דעם אנדערן. נאר וואס זאגט ער? ורק על ידי התלבשות הנפש האלוקית בנפש הבהמית ישכיל הנפש האלוקית באלוקות על ידי העניינים הטבעיים, וכן פועלת בהנפש הבהמית שגם היא תבין ענין אלוקי, כמו שנתבאר במקום אחר. אבל מצד עצם מהותם הרי מחולקים ומובדלים זה מזה לגמרי בכל הכוחות שלהם. וואס פשט פשט וואס זאגט ער? וואס זאגט ער? ער זאגט קען מען נישט טוישן. וואס איז מ'קען נישט טוישן? פון איין זייט. די עצם נשמה, די עצם נשמה וויל נאר גוט, און די עצם נפש הבהמית וויל נאר שלעכט. און וואס איז די פשט? פרעגט ער דאך א שאלה, מיר ווייסן דאך אבער שטייט ואהבת את ה' אלוקיך בכל לבבך, אז די נפש אלוקית פועל'ט דאך יא אויפן נפש הבהמית, זאגט ער אזוי, צוויי זאכן. איין זאך זאגט ער, אז די נפש אלוקית איז זיך מתלבש אין נפש הבהמית, איז יעמאלט ישכיל הנפש אלוקית באלוקות על ידי העניינים הטבעיים. וואס די נפש אלוקית מצד עצמו זעט דאך אלוקות אן קיין לבושי השגה, ער דארף נישט אנקומען, ער דארף נישט ברענגען א ראיה פון וועלט אז לעולם השם דברך ניצב בשמים, ער איז זיך מתלבש אין נפש הבהמית, איז מילא האט ער שוין א משל פון זריקת אבן, וואס דורך דעם קומט ער צו צו הבנה אין אלוקות, מילא ווערט די הבנה אין אלוקות. נאר אזוי קומט ער צו אדער אפילו אזוי? עס איז נישט אפילו אזוי, נאר אזוי, ווייל ער געפינט זיך דאך בהתלבשות, דערפאר שטייט אסאך מאל אז די שכל פון נפש אלוקית ווערט נתגשם, שוין נישט אזוי אזוי ווי עס איז געווען למעלה, אבער וואס קען ער פארשטיין נאר אלוקות, א צווייטע זאך חוץ אלוקות קען ער נישט פארשטיין. נאך א זאך זאגט ער, פועלת בנפש הבהמית שגם היא תבין ענין אלוקי, אז די נפש הבהמית זאל אויך פארשטיין א ענין אלוקי. אבער בעצם מהותם איז דאס שוין א פעולה וואס איינער האט אויפן צווייטן, בעצם מהותם הרי מחולקים ומובדלים זה מזה לגמרי בכל הכוחות שלהם. אין אנדערע ווערטער, די, ס'איז נישט די פשט, די נפש אלוקית פונקט פארשטייט אלוקות, ס'איז נישט שייך אנדערש. אלא, און די נפש הבהמית איז נישט שייך אנדערש, ער ליגט אלץ אין עניינים טבעיים. בשעת אז ס'קומט אין אים אן די נפש אלוקית, קען ער אויף אים פועל זיין ער זאל אויך הערן א ווארט אין אלוקות. אבער דאס איז אלץ די פעולה פון נפש אלוקית, ער מצד עצמו האט נישט צוגעקומען. פארוואס? ווייל היות וואס איז שכל ומידות? די התפשטות פון דעם נפש הבהמית. די נפש הבהמית בעצם מהותו איז דאך כשמו כן הוא, איז דאך בהמה, ליגט ער דאך אלץ אין עניינים טבעיים, איז במילא ווייל דאס איז זיין עצם מהות, איז וואס קען פון דעם נתפשט ווערן? קען נאר נתפשט ווערן פון דעם, מיר רעדן למשל אזוי מחשבה דיבור ומעשה. די נפש הבהמית קען זאגן א דבר תורה? אוודאי ער קען רעדן, ער קען רעדן, ער קען טראכטן הייליגע זאכן אויכעט. אבער אז ער זאל משכיל זיין, ער זאל זיך אפלייגן א נפש הבהמית א ענין אלוקי, דאס קען נישט זיין. ער זאל זיך אפלייגן זיך איז מצד עצמו, זאל זיך אפלייגן זיך אין א נפש האלוקית, אפלייגן זיך עפעס, במקרה פונקט האט זיך מתבונן געווען, געקומען צו א מסקנא אז וועלט איז א גוטע זאך, ס'איז נישט שייך, ס'איז נישט שייך. מפרש אין חסידות אין אסאך ערטער, ס'איז דא א, נישט אריין אין דעם ענין באריכות יעצט, ס'איז דא א פריערדיגן רבי'ן א המשך אין תרפ"ד כי ידעתיו, זייער א געשמאקע און עבודה'דיגע המשך. ער רעדט דארטן באריכות דעם גאנצן ענין פון די נפש אלוקית און נפש די תערובות פון נפש אלוקית און נפש הבהמית רעדט ער דאס אין אותיות פון עבודה פארהאן תערובות יבש ביבש תערובות יבש בלח און תערובות לח בלח פארשידענע אופנים און ער זאגט דארטן אז לעולם די תערובות די תערובות פון נפש אלוקית און נפש הבהמית איז א תערובת יבש ביבש וואס פשט? ער געפינט די נפש אלוקית למשל, די נפש הבהמית האט געזינדיגט, ער האט אראפגעשלעפט די נפש אלוקית אין גלות, די נפש אלוקית קען טאקע מסכים זיין צום נפש הבהמית, ער קען האבן די הנחה פון נפש הבהמית, ער קען נישט, ער ער געפינט זיך אין די מקום פון נפש הבהמית, א תערובת יבש ביבש, ער געפינט זיך במקומו, ער האט אים אראפגעשלעפט אין גלות, ס'איז שכינתא בגלות, אבער ס'איז גלות, ער די נפש אלוקית קען נישט בייטן זיין הנחה. ער וועט קיינמאל נישט מסכים זיין צו וואס די נפש אלוקית וויל, און על די נפש הבהמית, און איז דרך זה פארקערט, ס'קען נישט זיין א מציאות, ס'איז דא א לשון אין אתר, פארליינען איין שורה אויכעט וואס דער, ס'איז פארבונדן מיטן זעלבן ענין, דער מאמר אין א נר חנוכה מאמר, זאגט ער רעדט באריכות דעם ענין פון טוב ורע, זאגט ער אזוי דעם לשון, מה שאין כן בטוב ורע. בנפש אלוקית ונפש הבהמית, הרי הנפש אלוקית לא יסכים לעולם על הרע דנפש הבהמית, וכמו כן הרע דנפש הבהמית לא יסכים לעולם על הטוב. איי מ'קען איבערמאכן די נפש הבהמית, וואס מאכט מען איבער די כח המתאווה פון נפש הבהמית, דאס איז שוין נישט אויף יעצט א געשעפט אריינגיין אין דעם. און ער איז מקשר מיט די פשט אין תניא, אין תניא פרק י"ג, בין אם זה בזה שופטן, זאגט ער, מורא'דיגע לשון, נפש אלוקית לא יסכים לעולם על הרע דנפש הבהמית, ער קען נישט מסכים זיין צו דעם, פארוואס נישט? ווייל דאס איז פארקערט מיט זיין גאנצע אפלייג, אלא מה, ער האט אים אראפגעשלעפט, ממילא גיט ער חיות צום מקום הקליפה, ועל דרך זה די נפש הבהמית, דער רע פון נפש הבהמית וועט קיינמאל נישט מסכים זיין צו נפש אלוקית. סיידן ווי ער זאגט דא אז די נפש אלוקי איז זיך מתלבש אין נפש הבהמית און ער מאכט אים איבער, טוט ער אויף ער זאל אויכעט קענען פארשטיין ענין אלוקי, אבער ווי וועט ער הערן דעם ענין אלוקי? אלץ דורך עניינים טבעיים. די נפש הבהמית וועט קיינמאל נישט נעמען אלוקות ווי נפש אלוקית נעמט אלוקות. אן א ציור. וואס? אן א ציור. אלעמאל דארף זיין מלובש אין א דבר טבעי. דאס איז נפש הבהמית. יא, ווייל כח המתאווה. קען מען דאך איבערמאכן, דאס קען מען דאך איבערמאכן. וואס מיינט רע? נישט מיינט בעצם נישט רע. גוט, דאס איז שוין אריכות, נקודת העבודה, דער גאנצער סעיף וועגן דעם איז מסביר זיין וואס די פשט אז ס'איז רע, אז לכאורה נישט רע, דאס גייט אריכות נקודת העבודה, דאס איז נישט אויף יעצט א געשעפט. כ'וועל דא ארויסברענגען נאר א לשון. ס'איז צוויי הפכים, זיי קענען זיך נישט מישן, זיי קענען זיך נישט מישן, זיי קענען קיינמאל נישט, אלא מאי, ער קען זיין בתערובות, ער קען זיין א יבש ביבש, אבער א לח בלח קען ער נישט ווערן. דאס איז די נקודת הדברים. גוט, הצלחה רבה.